Momamedi wa lenaneo la Moriri o Moputso re boetse re teng hle mme ka nnete ke tle ke lebohe baeti ba rona ba neng ba re tliseditse ditaba tseno tsa bophelo bo botle ke Dr Moyo le ntate Letuka. Jwale re tlo tla re tswela pele ka boithuto ba rona ha re hopole Momamedi hle sehloho sa rona ke se amanang le se halalelo kapa tabanakele. Jwale se re setse ka hora mohlomong le metsotso e 25 mme re tla hopola hore tjhe sehloho se ka hodimo ntse le sana sa phomolo ya Jehova ba ka lebaka la nako ke kopa hore re hle re tlo tla re wela tabeng re kena hantle ka hara thuto ena ya sehalalelo. Ke kopa tle ke hopotse hle Momamedi hore karolo ena ke ya boraro ya boithuto ba rona ba thuto ena e re reng ke ya sehalalo kapa ya tabanakele kapa sanctuary. Jwale ka jeno re tlo tla re etsa selelekela sa thuto ya aletare ya mahlabelo. Ka jeno re tlo tla re etsa selelekela sa thuto ya aletare ya mahlabelo. Ka mantswe a mang ke tlo leka ho lelekella thuto ena ya aletare ya mahlabelo. Ke tlo beha dintlha tse tla re thusa hore re tle re utlwisise hantle hore na ditshebeletso tse neng di etswa Israeleng tabanakeleng ya lefatshe mabapi le aletare ya mahlabelo na e ne le tsa mofuta ofeng. Jwale ehlile ke tlo tla ke ala motheo ka dintlha tse matla haholo Momamedi. Sentse ke etsa kopo hle a ko atametse bebele ya hao le maqetshwana a hao haufi le wena o tlo tshwara le pene jwale o tlo kgwaritse ditemana tseo re tlo tla re bua ka tsona ka jeno. Ha re hopole hore lenaneo lena ehle re iketlile re utulla dinnete tsa bebele tse amanang le mehlabofelo mme re siela Momamedi ho iketsetsa kgetho. Jwale ho bohlokwa haholo Momamedi ho dula re tshwata bena ka mehla hore ka nnete re lokela ho ba baithuti ba mangolo a halalelang. Re lokela ho ba batho ba nang le lerato le tjheseho ya ho fuputsa letlotlong lena le tshepahalang mohloding wa bophelo e leng bebeleng, hobane matla a teng mono, pholoho e teng mangolong a halalelang, hobane Kreste wa tjho hore a paka ena. Ho tloha Kgeneso ho iswa bukeng ya Tshenolo re fumana Kreste a ntse a pepeswa, re bontshwa Kreste ya pholosang yena ya fupereng bophelo ba rona ka hare ho diatla tsa hae. Jwale ho bohlokwa haholo hore re tle re be batho ba balang haholo Momamedi. Ke kopa he re tle re tswelle pele Momamedi ya ratehang re tle re utlwe hore na re kena dintlheng tsena jwang. Ke kopa ke tle ke tse kgopotso fela ya thuto ya bobedi kapa thuto e re bileng le yona sontaheng sa ho feta. Re ile ra bontsha bohlokwa ba matshwao ehlene re ithuta ka bokantle ba lebala la tabanakele. Ra ithuta ka bohlokwa ba matshwao, ra bona hore botjhabela bo ne bo tshwantsha bokgumamedi ba letsatsi kapa ihle bontse bo tshwantsha bokgumamedi ba letsatsi, mme monyako wa lebala la tabanakele o no furaletse botjhabela. Ka mantswe ba ra bontsha hore ha o no o kena tabanakele mane o no tla monyako ona kapa gate ena e ne beuwe ka lehlakoreng la botjhabela, mme ha o kena sefahleho sa hao se ne se lokela se tadile bophirima. Jwale ha mokokotlo wa hao ona e le ona o shebileng botjhabela. Jwale ra fumana hore Morena Modimo o na le morero o hlakileng wa hore na hobaneng a ne a laetse hore monyako o no tlo be le lehlakoreng leno, le hore motho ha kena sefahleho sa hae se tadile bophirima ona fana ka mabaka a hleng a le matla haholo Momamedi. Wana re ile ra ya bo bukeng ya Ezekiel kgaolo ya borobedi mo Ezekiel a neng a bontshwa manyala a etswang ka hara ntlo ya Israel. Jwale a bona banna ba batlileng ba 25 ba furalletse ntlo ya Jehova ba tadine nqa botjhabela ba khumametse letsatsi. Ya ba Morena Modimo o hlile halefa haholo a bontsha moprofeta ha bona hore setjhaba sena se yang khalifisa se ntho nyenyane hore ebe ba ntse ba etsa manyalana ao ba etsang ka pela mahlo ka bontsha hore lentswe lena la manyala bana ke Sesotho se tibileng haholo sempa se bontsha fela ditshila borapedi bo sa hlwekang. Jwale ntlha bohlokwa ke eno fela e rileng ga e tshwa Momamedi hore ihle ntlo ya Jehova ha o no kena o no lokela o shebe nqa bophirima, empa ha o furalla ntlo ya Jehova jwale o ikgethela ho sheba botjhabela bokgumamedi bono kapa borapedi bono Morena Modimo o bonka e le manyala. Ke dintlha tseo re ileng ga di tshetsetha haholo ka ga dintsha ka metso sontaheng sa ho feta. Ra bona
bohlokwa ba monyako o le mong hobane ga bona hore hantle tabanakele ena ene hlongwe mo ile hore setjhaba sa Israel ne se phela hona teng ke gono tsona ditjhaba tse phelang ka botjhabela tse phelang ka bophirima tse phelang ka borwa tse phelang ka leboya mme ga ipotsa gona ebe ke o bane mo kana modimo le ba le mono ana sa phunyi menyako e mene hore ditjhaba tse hlang ka hlakong le itseng di be le monyetla wa ho kenana ga bona hore modimo o na laetse hore a monyako o be mo to fela ka monwana ka hlakong la botjhabela jwa ga be re bona hore taba ena ne tshwantsha Jesu Christ monyako ona o no emetse Jesu Christ le nyana tsela e re isang ho morena modimo wa bontsha ho Johane chapter 14 verse 6 hore ke nna tsela nnete le bophelo ha o ya ka tlang ho ntate ha ese kana ile gore ntlha ena e bohlokwa haholo gore monyako o mong fela o re lebisang ho ntate monyako o mong fela o re lebisang ho ntate ile gore tsela ha dingata mmamedi tsela ha dingata ha eba ha o dumele ho Christ o lokela o tloele hloko taba eno o lokela o tloele hloko taba eno hobane ha rena timing e ka isang motho ho morena modimo e nngwe fela tsela ke Jesu Christ fela ha re ka mo profeta ya itseng ha re ka ba priester ha re ka ba ruti ha re ka di professor gore ha hona matla afe kapa afe a ka re hokahanyang le morena modimo ha e se Jesu Christ ke yona leri e hokahanyang lefatshe le hodimo ke ntla bohlokwa ena mmamedi ke ntla ya bohlokwa ena ga boela ga bona bohlokwa ba mebala ga bona bohlokwa ba mebala ge le ga bona hore ne re na le mmala wa pele wa purapera e leng Paris e leng purple jwale ga bona hore purapera e emetse borena ga ithuta hore mmala ono o fumanea monyakong wa lebala ke itimono mmala wa pele ne le ona o Paris kapa wa purapera mme o no emetse borena ga ithuta bebele e hlalosa ka tsela e hlakileng hore purapera e emetse borena ska re lata jwala ga bona hore ke bofubedu kapa bofubedu mme bofubedu bona bo emetse madi a hlatswang dibe ke madi a hlatswang dibe jwale ntlha e nngwe ya boraro ga ba ithuta kapa mmalo mo wa boraro ga ithuta hore ke boputswa kapa crimson mme boputswa bona ga ithuta ba mangolong a halelang hore bo emetse ditaelo tsa modimo bo emetse ditaelo tsa modimo ntlha e nngwe ya bone mmala mongwe wa bona ga bona hore ke lene e mmala wa o mosweu o nong wa o lona o fumanea monyakong ono wa lebala mme hwa thwe o emetse ho loka hwa bahalaledi ho loka ho tswang ho Christ a o famba bahalaledi ile hore mebala ena e meraro e re fa borena madi a hlatswang dibi ditaelo tsa modimo ho loka hwa Christ ga ithuta hore ha moetsa dibe a sa robile ditaelo tsa morena modimo tse tshwantshang ka boputswa o bona sebe sa hae hobane sebe ke tlolo ya molao mme ha sa a wetse sebeng hona le madi a mahlatswang e re tlisa mmaleng wa skagalata madi a hlatswang dibe tsa setjhaba sa morena modimo mme jwale ga ithuta hore ha moetsa dibe a se a hlatsuwe ka madi a Christ jwale o apeswa ho loka hwa Christ kubo ya ho loka kgalalelo ho loka hwa mophulusi wa rona e leng lene ena entle re tlisa leneng entle jwale ke mo re elellwang borena ba Christ hore hantle gona re di bupua fela o teng ya re busang kgosi ya dikgosi morena wa marena ke yena yo re phelang ka yena jwale ntlha tsena kaofela e hlega bontsha hore sentse di re fa hanyane di re fa setshwantsho se senyane fela sa taba tsena tsa leano la topolo jwale ka jeno momamedi ke bontshitse hore re tlo tla re le ka ho kena ka hara lebala mme re hlekela thuto e amanang le a letare ya mahlabelo empa ya ka dile ke tse kgopotso mmamedi hore ditaba tsohle tsa rona tse amanang le tabanakele di itshetlehile ho Exodus kgaolo ya 25 temana dipedi ke ya borobedi le ya borobong ba tlang ketsetsa nqalo e halelang ke tle ke dule hara bona le tla etsa tsohle ka tekanyetso ya tabanakele le ya mesebetsi yohle ya yona ka mo ke le bontshang ka teng ile gore ntlha ena e bohlokwa haholo mmamedi hobane ga itseng ke yona e theileng thuto ya rona hore modimo o fana ka taba e matla haholo hore batho bana Israel tla mo etsetsa nqalo e halelang sanctuary tabanakele mme sepheo kapa morero wa tabanakele ena ke hore morena modimo a tle a ahe ka hare ho setjhaba sa hae jwale ga bona hore tsena kaofela tseo a di fuwang moshe hantle di na le ditekanyetso di na le di dimension di na le di measurements hore di morena modimo o fane ka dikgakanyo hore na thepa ena e lokela e bewe ka tsela ya mofuta ofeng
lebaka ne le le teng ke hobane ho sontso na le le tabanakele ya sebele le hodimong e hlongweng ke morena modimo ka o yena jwale ha ya ka hlongwa ke motho jwala ka agile ka bala ho ba hebe ho kgaolo ya botubedi jwale ha ana fa moshe setshwantsho sena ke hobane re bontshitse hore ho nona le tabanakele ya nnete e leng teng le hodimo jwale ka bontsha hore motheo wa thuto ya tabanakele o temaneng ena ya ntho ya kapa Psalmeng ya 77 ka temana ya 13 Psalm ya 77 ka temana 13 re ke bontshitse mmamedi re tla ipheta hangata temana ena e re o ho modimo tsela ya hao e ka se halalelo modimo ke ofe o moholo o jwalo ka modimo wa rona taba ena e matla ka tsela e kgethileng mmamedi hobane re bontshitse hore tsela e re lebisang ho morena modimo tsela e re kwaholelang semelo sa morena modimo ke thuto ena ya tabanakela ha o kena ka hara tabanakela ha o kena ka hara sehalalelo sena sa morena modimo ke moo o bonang boholo ba modimo matla a modimo lerato la morena modimo ihle e sibulla dikateng diphiri tsa lehodimo jwale ke thuto e matla ka tsela e kgethileng jwale re Psalm ya 77 temana ke ya 13 e fihla e ala ditaba tseno jwale mamedi e rekile ke hopotse fela setshwantsho sa tabanakele ena gona hore hana se ne se eme jwa setshwantsho sa tabanakele e neng e le lefatsheng re tla go hopotsana fela ga bontsha hore re na le lebala mme le ne le tratetswe ka lene yane e ntle jwale o tla kena monyako mono jwale thepa pele ha o so kene monyako ga bontsha hore ke aletare ya mahlabelo thepa pele o e fumanang le baleng ke aletare ya mahlabelo ha o feta o kopana le morifu wa koporo jwale re ntlha tseno tse pedi tseno thepa tseno tse pedi di fumaneha le baleng kapa le patlelong ke tsona tse neng di fumaneha tabanakeleng ya lefatshe jwale ha o qeta ho feta morifu ona wa koporo o kena ka phaphusing ya pele ya tabanakela phaphusing ya pele ka leboya ka mano ona le tafole ya mahobe a pontsha ona le tafole e neng e beile mahobe a pontsha jwale ha o tla ka lehlakore lena la borwa ono fumana kantelara ya gauta e hlommeng dilampi tse supileng ono fumana kantelara ya gauta e hlommeng dilampi tse supileng jwale pele o ka tshelela ka nqane ho lisa ga be re bontsha hore hona le aletare jwale aletare ena ha e sale aletare ya mahlabelo empa ke aletare ya Libano ke mo priester e moholo a neng a tjhesetsa Libano hona teng jwale ke thepa tse tharo tse fumanang ka ga phaphusi ya pele ya tabanakele e leng e bitswang sehalalelo ke hore phapusi ena pele re la ga bontsha hore e bitswa sehalalelo holy place jwale wa feta o tshela ka nqane ho lesika jwale o thulana le areka ya bopaki ya bopaki jwale areka ena ya bopaki ho yona re tla ithuta dikateng tsa yona ha re ntse re tswella pele ka boithuto bona ba rona le hore ka ga phaphusi ya bobedi ya tabanakele ne re na le areka ya bopaki mme phaphusi ya bobedi ya tabanakele e bitswa sehalalediso e leng the most holy place jwale ke ka mo di thepa ena ine e beuwe ka teng ke setshwantsho seo re ileng ga se tshetsetha le dithutong tse fetileng pa gafetsa ga tla se hopotsana momamedi e le hore dintlha tsena di ske tsa re lahlehela jwale momamedi ha ke o hopotse hape hore ge tlotla ge kena tabeng ena ya aletare ya mahlabelo empa jwale ke bontshitse hore ke selelekela fela ihle di taba tse amanang le aletare ena ya mahlabelo go tlotla ge di phunya ge kena ka metso ho tsona sondageng setla tsatsing lena ke tlotla ke hlekela fela mme re tlo hlekela ka taba tse matla mmamedi tse matla mmamedi ha o bona aletare ya mahlabelo fela ha o bona aletare ya mahlabelo ka tjore o le moithuti wa bebele ntho e tlang ke hore ha o thwe aletare ke ya mahlabelo ntho e tlang ke hore ke moo ho tlotla ho etswa tshebeletso ya mahlabelo mme ha o etswa tshebeletso ya mahlabelo dikelellong tsa rona ho tla tshollo ya madi ya madi ke hore ha re ke re hopotsane taba ke ena Baheberu kgaolo ke ya borobong temana ke ya 22 Baheberu kgaolo ke ya borobong temana ke ya 22 e re
mme ka molao dintho tse hlatsuwang ka madi e batla e ba tsohle, mme ha madi a sa tsholohe ha ho tiselo ya dibe. Ke go ba ho ipheta qetellong mona mmamedi e re mme ha madi a sa tsholohe ha ho tiselo ya dibe. Ntlha ena e matla ka tsela e kgethileng e re sebe se phekolwa ka tshollo ya madi. Ke go temana ena e re fata beno hore ha madi a sa tsholohe dibe ha di tshwarelwe, dibe ha di hlatsuwe, dibe ha di fediswe. Jwale e le hore madi a bohlokwa ka tsela e kgethileng tabeng ya leano la topollo. Jwale ke ratile hore pele re ka tlatla jwale re kena ka botebo hore na ditshebeletso tse neng di etswa ke Maiseraele ha Moiseraele a sa entse sebe, morena Modimo o ne a fane ka tshebeletso ya mofuta ofe. Jwale pele re ka kena ditabeng tseno tsa tlhwekiso ya sebe, tsa tlhatsuo ya dibe tsa setjhaba sa morena Modimo, re tlo lekela re ke re ithute hore na hantle mohlodi wa sebe ke mang. Re tlo tla re arabela dintlha tsena, dipotso tsa mantlha ke tsena mmamedi tse re tlo tla re di arabela selelekeleng sena seo re tlo tla re se etsa ka jeno. So ntang sena re tlo tla re itshetleha hodima dintlha tse tharo fela, re tlo tloa re arabetse dipotso tsena tse tharo. Ya pele ke hore na hantle sebe se thomehile hokae, hantle sebe se thomehile hokae. Potso ena e matla ka tsela e kgethehileng mmamedi ho moithuti wa Bibele, ke potso e matla ka tsela e kgethehileng hobane ha o sheba Bibele ihle e tshwere ditaba tse ngata haholo tse amanang le ho atametsa moetsadibe ho morena Modimo, ho hokahanya baetsadibe le Modimo. Jwale potso e tlameha ke hlahe hore na hantle sebe sena se tswa hokae, ke hore se tswa hokae, mohlodi wa sebe ke ofe, ho tlile jwang hore ka jeno lefatshe la rona le tlasa thohako ya sebe. Re phela ka ga mahloko a e re leng ka ga rona, ke hore ntho tse di kadile ho kae, tshimolo ya tsona ke efe. Jwale re tlo tla re arabela potso ena e nngwe ke rona ke mang moqapi wa sebe. Ha re se re fumane rona sebe se hlaha ho kae, se hlaha sebakeng se feng, re lokela re fumane na ke mang motho ya se qapileng, matla a susumeditseng hore sebe teng ke afe. Ke potso ya bobedi eno. Jwale ile re tlo tla re kena ka botebo ka ga dintlha tse. Ya boraro e re tlo tla re arabela ke hore na sebe sa pele e bile sefe. ya mamedi re tlo tla re arabela tabena hore na ke hore ha se re ka thathamisa dibe ka dilemo tsa tsona, jwale sebe se re ka reng se tsofetse ho feta dibe tsohle ke sebe sefe. Re tlo ya arabela Bibele ha ya khutsa ka ga ditaba tsena, hobane mmamedi re tlo tla re bona hore ihle taba ena taba ke jwale ka re dula ka pheta ka mehla le mehla hore thuto ya tabanakele e sibolla leano la topollo ke manollo ya diphiri tsa lehodimo, sephiri se le hore ho thwe ha e sale se kwaetse ho tloa mehleng ya boholoholo ka jeno se pepesitswe ka mangolo a ba profeta ba hlanka ba morena Modimo hore ya ka bala bo ba Roma chapter 16 mana ha e batla ho bola babedi bo tloa bo verse 25 mana. Jwale re tlo tla re bona hantle hore thuto ena ya sehalalo ihle ke yona e re fang ditaba tsa sebe se qadile kae ka mang, mme jwale morena Modimo leano la le sebedisang ho fenya sebe e be ke lefe. Leano leo morena Modimo a le sebedisang ho fenya sebe e be ke lefe. Jwale mamedi ha re kena ditabeng ke tlo etsa kgopotso fela ya ditaba tsa sebe. Re ke go hopotse fela ba Roma chapter 5 verse 13, ba Roma chapter 5 verse 13 ha re ngole fatshe mmamedi e re sebe ha se balwe motho ha molao o le siyo. Sebe ha se balwe motho ha molao o le siyo. Ba Roma chapter 3 verse 20 o tlo ditshwa fela se go hopotsa ke hopola ga lana ga etsa thuto ya molao mo ha o jwalo ditla tseno di se ke hopotsa mamedi wa lenano le ratela morimo mo putswa re kene ka ga ditaba tse kgolo haholo. Ba Roma chapter 3 verse 20 e re hobane ke ka molao re nang le tsebo ya sebe. Ha ba qetellong mane ke ditsipa fela magemane mo taba ileng hona teng e re hobane ke ka molao re nang le tsebo ya sebe, ke ka molao re nang le tsebo ya sebe. Ha o bala hape ba Roma chapter 7 verse 8, ba Roma chapter 7 verse 8 le yona ha o ya qetellong mane e re hobane molao ha o le siyo sebe se shwele. Hobane molao ha o le siyo sebe se shwele. Ntlha tsena tse tharo tseo re di badileng di re tlisa tlhalosong ya sebe. Epistole ya pele ya moapostolo Johane kgaolo ya 3 ka temana ya bone e re
hobane sebe ke ho tlola molao. Ilo ntho tsena tse pedi ha di a rwane mo mamedi. Ntho tsena tse pedi ha di a rwane, molao le sebe ha se ntho tseo re ka di arola. Hantle ho thwe ha molao o le siyo sebe se shwele. Ebile ha molao o le siyo motho ha a ballwe sebe. Jwale epistole ena ya pele ya moapostolo Johane yona ehlile e ya hantle ka kotlo gona sebe re se hlalosa jwa e re ihle sebe ke tlolo ya molao. Sebe ke ho tlola molao. Ilo nthwena e re e sentse e re sisinya mo mabedi hore thuto eo go tlotla re kena ka go yona ha re arabela potso ya rona hantle sebe se thomehile go kae re tlo lokela go khutlela molaong wa morena modimo. Empa ya re ke sebele hala mo mamedi re a ho Ezekiel chapter 28 ra metso mo mamedi pele nka bala Ezekiel chapter 28 verse 12 ho isa 14 mamedi ke hlokometse kana le mathata a tshabehang yo re na le mathata a tshabehang ha re tla bo kapedi mo ba bo Christ ha o ka utlwa ho hlaloswa satane hore na satane ke motho wa mofuta wa feng yo ka utlwa o nyarowa le wena ke thuto tse ferolang dibete hobane o tla bo bontsha hore satane ke ntwe di naka e mohatla e tshwereng fere kwentse fudua batho ka gale tshala la mollo wa dihele ke ntwe manala e khopane mono ke hore ke se tshwantsho se makatsa mme ke go hotse ka tsona dintho tsena di go tsa hore mme o tlo thola hore gore le ba ruti ke go hontsona le dikereke tse le hore ha o manewa o tlo thola ba ho tla bona le botshwantsho tsa yena satane mo no thola hore hle ke yona ntwe eno di naka eno e mohatla e boya e tshabehang ka tsela e makatsa ke tlhaloso ya satane. Posentse lo rena hantle bebele e reng ka taba jwale ihle go tlotla re ya mangolong a halela mmamedi hobane lenaneo lena ke go go morero wa lona ke moaedi jwale ka re ke utolla dinnete tsa bebele jwale re di be pepenene re behe dinnete tsa morena modimo mo setjhaba sa morena modimo tla hobane re nakong ya thezo mmamedi re nakong ya thetso mamedi mme re dula re thoka mehla hore thetso ena e tla hobane mangolo a halelang a se a gutu Amakaza hoka mathata a dikereke mona ke a tshabea hobane o tlo bona hore mohuti wa bua ntho tsa ngata fela tse ngata bibele a sa iphethe ke hore la ka iphetla tla phetla temana e le nngwe fela setjhaba sena sa morena modimo se tla mamela dipale tse ngata fela tse ngata mo babedi tse ngata mme batho ba itlela kereke ka sonta ba khutla ka nnete ho sena ntwe ba itlwisang ka mangolo a halela jwale re nakong e tshosang ka haholo mmamedi re nakong e tshosang hobane ke a tseba hore ho e ka nna ba hona le mmamedi a lapeng kapa a mametseng radio ena a le kolong hohle mo a leng teng a makana hore na ke reng ha ke re satana ha se ntwe eno e dinaka e mohatla re tlo tla re ithuta bebele na e reng ka diabolosi re tlo tla re ithuta hore na bebele e reng ka tabena jwale ihle re a metsong mmamedi re tlo ya metsong hore o tlo fumana hore na sibi se kene jwang sibi se thomile jwang hobane re na le mafu dipetlele tsena malwetse re phela ka ga mahlokwana ka ga maqakabitsi yana re ke hore mamedi re lahlelwa ke baratuwa ba rona la bohlano le leng le leng tla utlwa hore hala bohlano fihla fela o tla utlwa hore hona le malapa a bokolla hobane jwale ke nako ya ho lata bafu dimwashareng jwale re se re ba isa nqalong e kgotsitseng ntho tsena kaofela ke ntho tse bohloko tse go lokela ho ipotsa hore na hantle mohlodi wa tsona ke ofe hantle mohlodi wa tsona ke ofe jwale ke bontshitse mmamedi Ezekiel chapter 28 verse 12 isa 14 go tlo tla ka bala mamedi ga tlo tla ka bala mona le pele re ka bala temana na ke bontsha mmamedi hore re tlo fuwa ditaba ka banalane ya lenyoloi le neng le bitswa Lucifera lenyoloi le neng le tle ka tsela e kgethehileng
jwale mogala modimo o sebedise morena wa morena tire morena tire e le ho hlalosa semelo sa Lucifer re bala re mora motho etsa pina kodi ya malla ka morena wa tire o re ho yena mogana Jehova o re o no iponaditse hoba o phethehile o no tletse bohlale o phethehile ka botle o no le Edeni tshimong ya modimo o no apesitswe ka mahakwe ohle a mefuta a bohlokwa e leng rubies topaz le diamond chrysolite le onyx le jasper safire le kabungela emerald le gauta ho no lokiswe tshebetso ya meropa le ya diphala ha e sa le ohla o no le kerobime e diphio tse o tlulileng ya mosireletsi ke ne ke o beile jwalo o no le thabeng e halelang ya modimo o no tsamaya majweng a benyang mona ha re bua ka motho mona mamedi ho tla utlwa hore mona ha re sa le boemong ba motho ho bua ka lenyoloi le ho thweng le ne le phethehile le tletse ka bohlale le tletse ka botle le phethehile ka botle so ho thwe le ne le apesitswe mahakwe ohle a mefuta ho bua ka bo rubies bo topaz bo diamond bo chrysolite bo onyx bo jasper mahakwe a tshabehang a manna a ke a tsele wa tseba mabedi ke a bala hona bebeleng mona mahakwe a matle ke wa utlwa hore nyoloi le nane le kgabile ka botle mamedi ke tabene re se re ke matla ke ha ba e lokela e hlenne e hlakole tabane e ke qadile ke bua kana jwale gona re bua ka Satan o utlwa re bua ka ntwe me hatla ntwe di nala jalo bibele re lenyole ke le ne le phethehile ka botle go tla hlalosa ke a tseba mamedi ya ka empa ha ke bua ka lenyole bona e be o le ka hore re tla ka bona tabena ha tsere ya ge ya pele ho thu o no phethehile o no tletse bohlale o phethehile ka botle ilore lenyoloi lena le sena la ha ile phatsanyana fela le sena kodi kapa skodi le hlwekile mmamedi ke re yena ke kopa ho itoboketsa hore lenyoloi lena le ne le hlwekile le ne le tletse ka botle jwale ntlha bohlokwa engwe e hlabiswa ke re ho no lokiswe tshebetso ya meropa le ya diphala ha e sa le ho hlaha Lucifer ke le nyoloi le ne le tseditswe pina mamedi ha re bua ka Lucifer re bua ka lenyoloi le neng le etseditswe pina ke hore ha Lucifer a ne a tsanyaola ke hore metheo ya lehodimo ine reketla ine thothomela ha na binela morena modimo a rorisa morena modimo pina ha ine sisinya lehodimo lohle ho no lokiswe tshebetso ya meropa le ya diphala ha e sa le ho hlaya ke hore tlhaong ya Lucifer ha modimo a bopa Lucifer a bopa lenyoloi lena le letle le neng le phethehile ka botle ka bohlale ke hore o tlisa hore ha o bue ka sebupua fela sebupua sena se ne se le magabane se ne se mamedi se ne se hlolla pina ha e ne tshabela batla mane ha ntse bua ka dintlha tsena mamedi o tlono o thuisa taba tsena o no thuisa taba tsena hobane jwale re lenyoloi lena le ne le binela morena modimo jwale go tlotla ka bona hana go entse ya pele hore lenyoloi lena jwale la kgeloa tsela ya morena modimo la wena jwale potso ke hore na ebe mmino ena e senye sa tlotlisi morena modimo empa ena le tshusumetso e matla ka ga setjhaba e hla ho kae e kolla ho kae tata ke bona taba ena mamedi re tla ga e bona bana re se rena le mefuta e mengata haholo fela ya mmino e monate e tsisinya lefatshe ha ella mona le wena o tla utlwa hore ho sisinya hlo ba tla ga bona o le kerubime e diphio tse o tlwile ya mosireletsi ke ne ke o beile jwalo o no le thabeng e halelang ya modimo o no tsama majweng a benya ai khona no mamedi ke labalabela ho a fihla le hodimo tore wa utlwa mona ha o thwe joko le hodimo mobu ha o tsamaye mobu ha o le hodimo o tsama hodima majwe a benya gautena o tsama hodima yona bo jaspe bo oniske
majwe ana a matle ke pavement ya lehodimo re tlo bua ka kerubime e dipheo tse utlwileng ya mosireletsi re tlo bona hore na taba ena e amana jwang le boithuto bona ba tabana ke Mohamedi ha ke hopotsa Mohamedi ha ke hopotsa re bontshitse hore ha o ya ka nqane ka phapusinyane ya o qetela yana e bitswang sehala disiso re ne re na le thepa ile ngwe ka mona e neng e bitswa areka ya selekane kapa areka ya bopaki mme areka ena ya selekane o tlo fumana hore e ne entswe ka gauta e ne maneuwe ka gauta e hlwekileng e tshekeileng e ne le ntle o tla bona setshwantsho sa mamedi ke le baholo ke bone ke hlokometse hore ge na le ba mamedi ba rona ba ntseng ba shebella di-video tsa rona mane YouTube mane ge le baholo ge le ba mogena ka tsela e kgethileng jwale ha ntse bua tjena o tlatla o se bona setshwantsho seno ha re se re beile video ena YouTube mane jwale ke areka ya bopaki ne le ntle jwale ka hodima yona ka mona ho no beuwe setulo sa serapello Messi City ne bitswa setulo sa mohau kapa setulo sa serapello jwale hantle ka hodima setulo sena sa serapello ho no le rumetsa mosebeletsi jona ka tla kena ka botho dintleng tsena ha se re etsa boithuto ka phapusina ya bobedi e leng sehala disiso the most holy place ho baneng ke tla mo Mohamedi ke ho bane re ho Exodus chapter 25 ho tlo ipalle yona Mohamedi hobane se ke di habanya fela mona ke le ka hore re fumane taba ena ya how to Lucifer le nyolo ilena e ne le kerubime ya mosireletsi jwale re morena modimo o re etseditse bobebe ka hore a re fe setshwantsho sa tabanakele ya lefatshe jwale setshwantsho sa tabanakele ya lefatshe re se re fa kutlwisiso e pharaletseng ya hore na le hodimo ho etsahala jwang jwale ha morena modimo a re kerubime ya mosireletsi ne le teng le hodimong jwale a laela Moshe hore etsa kerubime tsa gauta tse pedi dikerubime tsa mosireletsi tse otlulutseng diphio tsa tsona jwale di tadime difahlo tsa tsona di tadime nqa sekwahelong dipakeng tsa tsona mona ho be le kganya ya ponalo ya morena modimo le Shekinah glory jwale taba eno setshwantsho seno ka bo sona se re fa hore le hodimong ho na le kerubime ya mosireletsi mme se re badi e re tswela pele mabedi ya re tswela pele Mohamedi re tlo bona taba e matla ka tsela e kgethehileng ya dutseng pakeng tsa diphometse dikerubim Psalm ya 80 verse 1 e matla haholo Mohamedi ha re di bibeleng tsa rona Mohamedi Psalm ya 80 ke mana ke a pele re tla re fumana hore na ke mang ya dutseng pakeng tsa dikerubime ho so bua ka lehodimo mona ho thwe seke ha tsebe modisa wa Israel wena ya tsamaisang Josefa jwalo ka ha o tsamaiswa mohlape wena ya dutseng hodima dikerubime hlaha kganyeng ya hao modisa wa Israel ke mang ke Jehova mophulusi ke Jehova morena modimo wa rona ke mohalaledi wa Israel jwale Sesotho mona ere wena ya dutseng hodima dikerubime empa ha o e bala ka King James version o tlo bona hore ha re toloka ka Sesotho se ere ya dutseng pakeng tsa dikerubime ya dutseng pakeng tsa dikerubime e le hore morena modimo o dutse di pakeng tsa dikerubime ha dula hodima dikerubime yes ke ba re e tshwae mo ka gola batoloki ba rona ba Sesotho mona ba batla ba sa e otla hantle hloho wena ya dutseng pakeng tsa dikerubime jwale o tlo ithuta hore jwale ka ke bontshitse hore ka ga se haliso ka mane Mohamedi ke phete ka ga se haliso ka mane kerubime tsena tsa mosireletsi di ne di otluse phio tsa tsona jwale difahlo tsa tsona di tadimile nqa se kwaelo mane student sa mohao jwale di pakeng tsa tsona mona e ne le liru e ne le kganya ya ponahalo ya morena modimo jwale e ke itseng e ne bontsha boteng ba morena modimo ke ka ho o tla thola gore ga tla re tswela pele ka tsona Mohamedi ga tla ihleka tlo tla ga kena ho tsona ka boteng ke ka ho o tla bona morena modimo o na eletsa Moshe hore hela jwetsa batho bana jwetsa ba priester bana hore ba se kene khafetsa ebile o no bua le mo priester mo holo bana ba priester bana ba neng ba tloile bona bana ba fella ka phapusing ya pele leng ka saleno fela mo priester e moholo ke yena ya neng ana le kabelo ya ho kena ka phapusing ya bobedi e leng ka sa resiso jwale le yena a fuwe taelo hore no ha se kene khafetsa hobane ke tla mo timetsa hobane ke ka mo ke iponatsang ka teng ke le morena modimo ke ka hore tla re bona hore o na kena hang fela ka selemo ka kgwedi ya bosupa ka letsatsi la 10
jwale re a bona hona jwale hore taba ene e ne tshwantshisa tshebeletso e leng lehodimo jwale lehodimo re a fuwa mopesa le mawe bea ka tsela e tupileng e hlakileng hore modimo mookamedi wa mahodimo ke gore moholo wa matsatsi modisa wa Israele ho thwe o dutse bakeng tsa dikerubime lehodimo jwale ha o thwe Lucifera e ne le kerubime ya mosireletsi ho thwe lehodimong lenyoloi le neng le dutse pela morena modimo haholo fela ke Lucifera taba ena e matla ka tsela e kgethehileng mabedi e matla ka tsela e kgethehileng ha re bua ka Lucifera re bua ka lenyoloi le neng le haufi haholo le morena modimo ha re bue ka ntho dinaka-naka ha re bue ka ntho e mohatla mo babedi ha re bue ka Satane a ntseng a fudua batho ka fereko le seng la dihele tjhe hono ke thuto tsa batho ke ditshomo tsa bonkgono a tsa ka nnete o tla utlwa le wena o swaba ha o bona mohlanka modimo ka nnete a bitswa moruti a tlamet ha ka nnete a le smart a fufuletswe empa a bua taba tse sa hlakang ke o utlwa gore ka nnete hona ke pale tsa bonkgono ke gore tse ko yetsang bana hore ka nnete hampe re kgale mme o thola gore phuthe e phahamisitse mantswe re amen ke go yona ntho tla o makatsa bothata ke bana ha re ba le bebele mamedi re ntse re le ka ho sibolla dikateng tsa nalane ya sebe bona ho tle sebe se thomile ho kae kama re tswela pele re tlo ho botsa mane se ka harare ka selekane ke ga bona gore jwale Israeleng mosho o na la etse gore ka harare ka selekane ka hodima ka selekane o be dikerome tsa mosikiletsi jwale se re bone gore ne di tshwantsha bosebeletsi bo le hodimo jwale ho bona ka harare ka selekane ho no la di seba e beuweng re la e bala nakong ya ho fetane re etsa selekela sa thutuina ya tabana ke la ba Hebrew chapter 4 verse chapter 9 mame go ba tshwara chapter 9 ba Hebrew chapter 9 re ke reng ke fela temana a bone e ga reka ya selekane e apesong hohle ka gauta mo ho nong ho kentswe pisa gauta e tshetseng manna le thupa ya rone e thuntseng le matlapa a selekane verse 5 mohlomong re ka enkella le verse 5 empa isile 5 mono screen ere ka hodimo ho a reka eo ho no le kerubime tse kganyane tse okametseng sekwaelo sa serapello ntlha ena e bohlokwa ka tsela e makatsang mamedi ho thwe ka ga a reka ena ya bopaki ka ga ka selekane ho nona le matlapa a selekane tjhe tsena tse ding re ke ka bua ka tsona ha jwale ka biza e setse manna thupa ya rona re ke bua matlapa a selekane matlapa a selekane a selekane matlapa a bopaki Deuteronomy chapter 10 verse 2 le 3 ya teng e bua ka matlapa re tlo bua ka Deuteronomy chapter 10 verse 2 le 3 ere ke tla ngola matlapeng ao mantswe a neng a ngodilwe matlapeng a pele a o a bolaileng o bua le moshimona ha qeta ho tswa jwale mme o tla kenya a rekeng matlapana yo mogana modimo a tlo boela a ngola botjha ka monwana a hae ore moshe o a kenya a rekeng ya baketsa a reka ya sefate sa loka ka betla matlapa a mabedi a kang a pele ka nyulela thabeng ke tshwere matlapa a mabedi matsong aka mme matlapeng mona ke hona mo ho nong ngotswe melao e 10 letlapa la pele ho no ngotswe melao e 4 letlapa la bobedi ho no ngotswe melao e 6 modimo a bokwa ka tsela e kgethehileng jwale mogana modimo o laela mosho hore no ha ke qeta ho ngwapa ho kgwarisa matlapeng ana a mabedi menwana ka monwana ka melao e 10 nka matlapa ano a mabedi o fihla wa be hantle ka makgethe ka hlokolosi ka a reka ya bopaki jwale ka hodima a rekena ya bopaki ka hodima a rekena ya bopaki re na le kerome sa mosikeletse re na le kerome tse pedi tse entsweng ka gauta hopola babedi Exodus chapter 25 bale ha o ka tloa ho tloa mohlomong o kweke ho tloa bo verse 10 ho isa ho 2021 tla bona mo kana mo dibina o fana ka taelo di film ba se ke bontshitse hore difahlo tsena tsa dikerubing ho thwe ne di lokela di tadimeng sekwaelo
jale ka ga sekwaelo ka mona ka ga sekwaelo ho thwe dikateng ha thepa ene nye beilwe ka mono re fumana matlapa a ngotse melao e leshome e le hore ka mantswa manyolo yana ho no tshwantshwa hore a lokela a ntse ka mehla a boha botle ba Morena Modimo ba ne ga bontsha hore melao e leshome ke lengolo le phuthollang semelo sa Morena Modimo. Jwale ha manyolo yana a tadile nqa sekwaelong mane ka ga sekwaelo re na le melao e leshome e khatsimang e kganyang a boha botle ba Modimo. Go tlo e bona tabe go tlo e bona ka harare ka re na le pizza manna re na le matlapa a selekane re na le thupa ya Arone e thuntseng ke tabanakeleng e neng e le lefatsheng e tshwantshang e le lehodimo empa ta se lwa ka ke matlapeng a selekane. Ha re hopo melao e leshome ke sekala sa ho loka jwale ha eba dikerubime di dutse hodima a reka ena ya selekane mo ho tshetsweng matlapa a mabedi melao e leshome e le hore e re fa hore manyoloi a Morena Modimo kapa hlekere drone ya Morena Modimo e theuwe hodima melao ya hae. Drone ya Morena Modimo e theuwe hodima melao mme jwale hodima drone ena Morena Modimo re bona manyeloi e le hore a haufi le Morena Modimo. Re bala mangolo a halelang mamedi re bala mangolo a halelang Pesalma ke ya 119 temana ke ya 172 o tlo utlwa taba kena ke tisa taba ena ke qetang ho bua ka mangolo a halela re tlo bala dipesaleme ka gola tse tharo ke kala ka pele Pesalema ke ya 119 temana ke ya 172 ere leleme la ka a le rorise lentswe la hao hobane ditaelo tsa hao kaofela ke ho loka ditaelo tsa hao kaofela ke ho loka ditaelo tsa Jehova kaofela ke ho loka ke ha o bona molao wa Morena Modimo o bona ho loka wa Jehova o bona ho loka wa mookamedi ya phahameng o bona ho loka wa mohalaledi wa Israele ditaelo tsa hae kaofela ke ho loka ha mamele Pesalema ya 89 temana ya 14 Pesalema ya 89 temana 14 ore ho loka le kahlolo ke motheo wa trone ya hao mohau le nnete di tsamaya pela sefahleho sa hao Modimo a bokwa ka tsela kgethehileng mamedi ho thwe ditaelo tsa hao kaofela ke ho loka. Pesalema 89 verse 14 yona ere ho loka le kahlolo ke motheo wa trone ya hao e le hore ha re nka polelo yane re fumaneng pele ya hore ditaelo tsa hao ke ho loka jwale re ikenya mona mo ho thweng ho loka le kahlolo ke motheo wa trone ya hao e re fa hore ditaelo le kahlolo ke motheo wa trone ya hao e le hore trone ya Morena Modimo mmuso wa Modimo o theuwe hodima melao jwale ho thwe ha o file drone ya Morena Modimo ho thwe mohau le nnete di tsama pela sefahleho sa hao. Ha o makatse gona hobaneng ba Roma chapter 13 verse 10 e bua mantswe ke ba Roma chapter 13 verse 10 e re lerato ha le etse wa habo motho hampe ke mo lerato e leng phetho ya molao lerato e leng phetho ya molao mamedi ya kgethehileng wa lenaneo le ratela moriri o moputswa ho thwe lerato ke phetho ya molao jwale ho thwe molao o kapa mmuso wa Morena Modimo drone ya Morena Modimo e dutse hodima molao wa Modimo. Jwale epistole ya pele ya moapostola Johane chapter 4 verse 8 ya teng ere ya sa rateng ha ka tseba Modimo hobane Modimo o lerato ha re bope dintlha tse
ke a tshepa bomamedi kana wa ipotsa gona jwale ke le ka go bane ge le ka fuputsa mohlodi wa sebe gona sebe se thomeile kwa jwale se ba dile timana tse ngata go wa ipotsa gona ntho tse di amana ka ile mohlodi wa sebe ha re kopanye taba tsena babedi jwale o tlo utlwa gore na di piece tsena ha re di bopa mmoho na moelelo wa tsona na ke o fe momamedi ha re babele ntlhake ho thwe le hodimo Morena Modimo o dutse pakeng tsa ditorobime tsa mosireletsi. Jwale ho thwe hodima trone ena Morena Modimo yo Modimo a dutseng ho yona ke ho loka le kahlolo. Jwale ho loka ho thwe ke ditaelo tsa Morena Modimo. Ka mantswe a mang ho thwe Modimo ya dutseng pakeng tsa ditorobime tsa mosireletsi ke Modimo ya dutseng hodima trone e theuweng hodima ditaelo tsa hae. Jwale melao ya Morena Modimo ho thwe e tletse lerato hobane ho thwe lerato ke phetho ya molao. Lerato ke lona le sibollang semelo sa Morena Modimo e leng lerato. Jwale ho thwe ya sa rating ha ka tseba Modimo hobane Modimo o lerato. Elo ka mantswe ho thwe molao wa Morena Modimo, puso yohle ya Modimo, puso yohle ya lehodimo e theuwe hodima ditaelo tsa Morena Modimo. Jwale ditaelo tsena ke tsona tse re bontshang lerato hobane ditaelo tsena re bontshitse gore ke lengolo le phuthollang semelo sa Morena Modimo. Modimo o lerato, o keke wa tseba Morena Modimo ha o iphapanyeditse molao wa hae. Jwale re tlo tla re bona hore kapa re hopoleng hore re qadile re bontsha hore Lucifer lenyolo ile na le neng le tletse ka botle le kgalalelo le phetheile ka bohlale le letle le etseditswe pina ele semelo sa lona ke hore ha o bua ka pina ho Lucifer ho thwe ha ho no lokiswe meropa ke hore lenyolo ile na le etsetswe pina ke hore ha o bua ka pina o bua ka dijo tsa Lucifer. Jwale ho thwe lenyolo ile na ene le kerubimi ya mosireletsi e re fa hore momamedi ntlha ke ena momamedi e bohlokwa ho thwe Lucifer o na le haufi le Morena Modimo, o na a le haufi le sefahleho sa Morena Modimo, mme Lucifer o na dutse hodima trone ya Morena Modimo, trone ya Morena Modimo e dutseng hodima melao ya Morena Modimo, melao ya Morena Modimo e leng yona e bontshang semelo sa Modimo sa lerato. Jwale ha eba re tlotla re bua ka Satane hore Satane ke yena ke lenyoloi kapa ke sebupwa se ileng sa ba haufi le Morena Modimo, re tlo lokela go bona hore ha eba diabolosi ha jwale o lwantsha mmuso wa lehodimo, ntwa pele a lokelang ho e lwantsha ke melao ya Morena Modimo hobane melao ya Morena Modimo e senola semelo sa Modimo e leng lerato. Mmuso wa Morena Modimo o theuwe hodima lerato, mmuso wa Morena Modimo o theuwe hodima nnete le mohau. Mme ntho tseno ke tse ile hore re di fumana ka hara molao wa Modimo. Jwale sebupua ke sena, Lucifer ka kenwa ho thwe e ne le kerubimi ya mosireletsi e diphio di utlwileng. Jwale Psalm 80 verse 1 e re modisa wa Israele o dutse pakeng tsa dikerubimi. Ha ke tsena taba ena e re ngwana mamedi, ha re tlo bua ka diabolosi re bua ka sebupua se tsebang Modimo hantle. Yelo ska ba ka etsa phoso mamedi, mona re bua ka motho ya neng a tseba lenyolo ile neng le tseba Morena Modimo hantle ka ho phetha. Re itsola pele re ke tswela pele mamele o ntso le nna la moriri bo mputswa radio e ratong ya Senolo FM e hasa maqhubung a 104.6 MHz le 94.0 MHz ka leboya ka mana. Re tshwara taba tse matla ka tsela e kgethehileng. Re tswela pele bukeng ya Ezekiel, re tswela pele bukeng ya Ezekiel mamedi. Jwale re bala re tswela pele ka re na feletse verse 14 re nka 15 re ya ho 18. Jwale mona ha ntse re tswela pele ka rona Lucifer ho thwe ke mang. Jwale mona se re kena sebeng sa mathomo hore na ho tlile jwang hore Lucifer a etse sebe seo a qadileng ho se etsa ebe ke sefenna. Ha re bala mmabedi, ha re bui ditaba tseo re iqapetseng tsona. Modimo o re betse tsona ka ga mangolo a halela ho thwe o nile wa tsamaya ka metsamao e phethehileng ha e sa le ho hlaha ho fihlela ha bokgopo bo fumana ho wena. Ntlha ya bohlokwa ke mmamedi peleng ka ya pele ka taba tsena, sebe ke sephiri ke mystery, it's a mystery.
sebe ha se kgone ho hlaloseha hore na ho tlile jwang hore ka hara lehodimo le hlwekileng ebe sebupua se hlwekileng se phethehileng se ho so fumana sebe ka ho sona kapa bokgopo ka ho sona ha se ntho e hlalosehang eo ke ka ho se ngodise ke se rata se re mohlang re ka fumanang lebaka la sebe tla kgaotsa hore ebe sebe ha ka hobane re tse mohlala hore ke a hopola la ka ga bua le bona go ya ho feta hore na ha utlwisise mo maedi hore na ha ke hore e bo tswa ga o tswa ga metsi pompong mane metsi a hlwekileng metsi a hlwekileng jwale o fihla wa beya tafoleng ka 5 liters ya hao metsi ana a hlwekile e re ka mora metsotso e mehlano o so bona ho runya seretse ka ga metsi a hlwekileng ha se ntho e ka hla ke hore e tla ba ntho e ho emisang hlo so ke ntho e tsaitseng hantle lehodimo le hlwekile modimo o hlwekile o bopa dibupua tse hlwekileng sebupua se hlwekileng ka ofisa se phethehileng se tletseng ka botle Lucifera ho thwe ka hare ho yena pelong ya hae ho so runya sebe ho so runya bokgopa ha e hlalose ntho eno ke mystery tse ding re se re a fumana karabo tsa tsona lehodimo ka mohau wa morena ha re ka finyella mme ke na le tshepo e jwalo gore mohau wa modimo o tla re thusa gore go finyella tse ding ka nete re se re a botsa morena modimo rona hantle ke sebe hantle ho tlile jwang gore Lucifera ebe ho so fumana bokgopo pelong ya ka ba ka se hlwekileng tlo rona tsa ya utlwisisa hore re hlaya ka ga sebisa re hlaya ka ga lefatshe le tletseng ka sebe tlo David wa e tshore mme o nke moletse lefatsheng la sebe gore ya utlwisa gore wona ka nnete tja ke gore ha so re ke re ha ke justify sebe ha ke setse taba gore re lokela ho etsa sebe empa ke re rona ya utlwisa gore ga hlaka ka ga lefatshe le sentse le kgenathetsetse empa mona re bua ka gore lehodimo le hlwekile modimo o hlwekile manyoloi a hlwekile empa ga ba reng re fumana ho so runya bokgopo ka ga pelo ya lenyoloi le leng le hlwekileng jwale ho thwe ka boholo ba kgwebo ya hao o tlatsitse bothata ha hao mme o yentse sebe kgetlo la pele ho ba le ntho thweng ke sebe lehodimo mohamamedi sebe ha se a hlaha lefatsheng sebe se thomeile lehodimo sebe se thomeile lehodimo ka tata ka bona ona se tlile jwa lefatsheng ka baka o lele ka thabeng ya modimo ka hore o mo hlomphulli ke o timeditse wena ke robimi ya mosekeletsi ya boela e pheta ka opole mmamedi hore lehodimong ke hona fela mo re fumanang dikerobimi tsa mosekeletsi se phelang mekgahlelo e teng ya menyolo e re tla ka bona jwale Lucifera wena o leng kerobimi ya mosekeletsi o le majweng a benyana pelo ya hao e ne e kgomositse ka botle ba hao wa modimo a re thusa ka tsela e kgethileng mamedi le haeba o no so sa mamela hantle ha ga e re ke phethete mane ho thwe pelo ya hao e ne e kgomositse ka botle ba hao o no bodisitse bohlale ba hao ka baka la bokgabane ba hao ke o dietse fatshe ke hona ke o beile pela marena ho bosa ka baka la minato ya hao le ka bokgopo ba kgwebo ya hao o silafaditse dihaelo tsa hao ke hona ke ntshitseng ho wena mollo o tla o tjhesa mme ke tla o etsa thotobolo ya mollo ga lefatsheng pela bohle ba o bona ntlha bohlokwa kile pelo ya hao e ne e khomositse ka botle ba hao mamedi sebe sa pele Jala ka dithulo ke ha eba ne re se re ka iketsisa ka thathamisa dibe ka thao ya tsona sebe se tsofetseng ka ho fitisa ke sebe sa boikgomoso sebe sa pele sa o ngolwa fatshe dibukeng tsa lehodimo ke sebe sa boikgomoso mme ho thwe Lucifera lenyolo ile ne le tle ka ho fitisisa le ile la ikgomosa ka lebaka la botle mamedi e re ntaba e wena e re ngwena taba e mabedi o ja tshepa lo yena mane mo mabetse teng wa nahala hore hey bana batho ba batle no ha ke re bohle mane o tlo nkutlwa ha ke re batho bohle empa boholo ba batho ba batle hey ba ikgantsha lwena ha tsa mamono o tla bona hore no man ntho di dumetse no motho wa pele a neng a le motle lenyolo le tla ka ho fitisisa le letle le phethile ka botle ise ha le itadimo a beswe ka mahakwe a bo jaspe bo safire bo kabunkere bo chrysolite bo diamond emerald jaspe
ho thela ga ha sheba a itsheba jwale Lucifera a iqama ka bana a bona gore no man e khona no ha ke sa loketse gore ebe ke boemong bona re tla re bo go tlo ya ho etsa Mohamedi he boikgomoso ke sona sebe se tsofetseng ka ho fetisisa ene ke sebe se modimo a se nyonyang ka ho fetisisa ke ka ho ka mehla re buita bena hore ha re hlalosa lentswe boikgomoso gona ke ha o so ka thinyane a go hlalose boikgomoso ke semelo sa Satane ka mantswe a bobebe boikgomoso ke semelo sa Satane ha ke go ka ne Mohamedi ke se ga impe ke ga diabolosi boikgomoso ke semelo sa diabolosi hobane ke sona se bupua sa pele sa o ba le boikgomoso le hodimo le hlwekileng le phethahetse mme ba bona boikgomoso ngata bo tla hobane motho a bona hore o na le hona hobane ha ke e re pelo ya hao e ne khomositse ka botle bao ya Mamedi no modimo a re thusa e le hore ha o tloeng go kopa ka nnete ge ntsheng taba ditaba tse ka di tholang di kereke moda go ba o tla bothwe Satane o na go bopa motho ya ba jwale o sa sitwa go mo budila ya dinko phefumo ya o phela dinkong tsa hae ya ba ke ha tla lelekwa a tsa ntho tse re hotseng ka tsona di amakatsa to batho ba matsa ba ga Satane le yena o na etsa motho ba bang ba re itse ha go etsa motho ba etsa fariki to a sitwa ho etsa motho ya ba yena o etsa fariki ke ha tla bitswa Satane ya ba o a dihelwa ka nnete no ha se no bebela ha ona mo Satane a kileng a leka go bopa motho ho thwe boikgomoso ba runya pelong ya Lucifera ka lebaka la botle ya Momamedi ge nna ne o le legolo bana la moriro mo putsa re utulla dinnete tsa bebele tsa mana le mehlabo felo mme ka di bea poaneng re bea pepeneneng re siela Mohamedi vitetse tsa kgetho ya ntseng a bua le wena ke Phuthego Thinyane ya hlanke ka kenya Seventh Day Adventist ge ka ga radio e kgolo ka rona Tshenolo FM e hasa maqhubunga 104.6 MHz le 94.0 MHz ka le boya ka mana hantle ke mamoqapi wa sebatshi yena sentse ge o kwa mama e se lo re itisefe ye sentse lo re itisefe jwale re a ho etsa ke o tshepiso go tlo bala etsa ke rata holo temane Isaiah chapter 14 Mohamedi re bala Isaiah chapter 14 verse 12 isa 14 Isaiah chapter 14 re bala verse 12 isa 14 no o ile jwane hodimo o ile jwane hodimo mphatlalatsa le moramafubi potso ena e matla e lo re sibupua sena se ne se le hodimo jwa potso ya hla o ile jwa le hodimo phatlalatsa mo ga mafubi o raparaditse jwa fatshe wana mahlasela di tshaba o no re pelong ya hao ke tla hlwella le hodimo ke behe drone ya ka hodima dina le ditsa modimo ke dule thabeng ya Phuthego pheletsong ya leboya ke tla phahama hodima maru ke be ke tshwane le mokamedi ya phahameng ntlha ena e matla ka tsile kgetheleng Mohamedi jwale mona re ho manolwa boikgomoso bane bo Ezekiel bona yena a bongotse fela gore pelong ya hao o ile wa ikgomosa ka lebaka la botle ba hao jwale Isaiah mo profeta modimo yena jwale o qapolla taba ena boikgomoso o re ntha pele ya o Lucifera a yentseng ke gore o la re pelong ya hae o tla hlwella le hodimo o santsa le hodimo motho enwa a tsa bothata ba boikgomoso ke motho o santsa a fuwe maemo hodima maemo ana o santsane a batla ho phahama ho feta maemo a o modimo a mo fileng ona ke gore taba ena makatsa ka selema e hlolang mabedi ore ke bedroom ya ka hodima dina le tsa mo re tla ga bona gona bebele e hlalosa dina le di ele ke dule thabeng ya Phuthego pheletsong ya leboya ke tla phahama hodima maro ke be ke tshwane le mokamedi ya phameng jwale ya bantwa ya qala khona no modimo jwale a lokela hore tshino a bontshe bo modimo ba hae bo rena ba hae hobane jwale sebupua seo a se entseng se batla ho tshwana le yena ho thwe ke be ke tshwane le mokamedi ya phameng lenyolo ikile na le letle le kgabileng ka bohlale le phethahetseng le lore le etseditswe pina le lore ha le hloke letho Momamedi jwale se le batla ho tshwana le mokamedi ya phameng Sesotho mona ho thwe o ile jwang mphatlalatsa le moramafubi Senyesemane King James version e bua ka Lucifer e sebisa lentswe Lucifer jwale e lo taba ena ya gabela potso ya gona ha o bala episode ya pele mane ya Johane chapter 3 verse 8 episode ya pele ya Johane chapter 3 verse 8 e re ya etsang sebikiwa
ke wa diabolosi hobane diabolosi o etsa sebe e sa le ho qaleng hobane diabolosi o etsa sebe e sa le ho qaleng ka mantswe a makgutshwanyane Lucifer kapa mphatlalatsana Lucifer kapa mphatlalatsana Moramafube ke yena moqapi wa sebe mamedi potso tse re ipotsa tsona ga gopole gore na ke gore na sebe se thomeile o kae ke moqapi wa sebe jwale re tlo abela ka gona sebe sa gale sebe sa pele na ke sebe sentse di agabedi sebe se thomeile le hodimong sebe se thomeile kae le hodimong ka mang ka Lucifer lenyolo le ne le kgabile ka botle mme sebe se tsofetseng ka ho fetisisa ke sa boikgomoso ntwa e kgolo ya qaleha le hodimong hobane jwale lenyolo ke lena se le fehlile le ritetse ntwa le hodimong jwale re bala tshenolo chapter 12 verse 7 ho isa 9 bana nako ena etsa ba ka pele nako ena etsa ma ka pele jwale mmamedi ai khona taba tsena di matla tshenolo chapter 12 verse 7 ho isa 9 ya re jwale ntwa ya e bateng le hodimo Mikaela le manyolo ya a lwantsha dragon ya lwana ina le manyolo ya yo mme ha ba ka ba hlola ba eba le ditulo le hodimo mme dragon e kgolo e le nwa ya khale e bitswang diabolosi le Satan e thetsang lefatshe kaofela ya dihelwa ya lahlelwa ntle ya dihelwa lefatshe le manyolo a yona a ntlha ena e matla ka tsela mo mamedi sebakeng se hlwekileng ke khutlela mantsweng a le hodimo le hlwekileng ka modimo ya hlwekileng ho thwe jwale ntwa e ya runya ntwena ya makatsa mamedi gona ho tla jwang bakeng se hlwekileng ebe ntwa e se hlaya jwale ka re iputse gona ho tlile jwang hore ebe bokgopo bo fumana ka ga se bopua se phethileng ke mystery ntwe ha e hlalose jwale ho thwe Satane ha tseka hela mamedi ntwena re dula re tjho gore politiki ha e qale lefatsheng mona mo politiki wa pele ke Lucifer mo politiki wa pele to gore motho a ileng a qala hore mmuso ona wa morena modimo ha khona ihlio ha wa tsitsa no ke diabolosi ho thwe ya ba o qala ntwa ha tloa fela diabolosi a ritela ntwa ya kupa le hodimo ho thwe dragon ya lwana ina le manyolo ya potso e se hla gona jwale o sanka manyolo ho kae go tlo ya gabe re tlo ya gabela mamamedi gona Satan o sanka manyolo ikae Lucifer ha ile mo ine le lenyolo ile phethileng o sanka manyolo ikae hobane re utlwile gore manyolo ya bopile mogana modimo bopile manyolo imono jwale ha ga manyolo ya bopile ke Lucifer jwale Lucifer o sanka manyolo ho kae le hodimo o sanka manyolo ho kae go tlo ya gabela Bebele ha ya khutsa tabeng ena empa go tlo gabela potso pele ya gona thetso ya sega le hodimo go tlo gabela thetso ya sega le hodimo gobane go bonahala a saka a ba le manyolo fela ho sa ba le ntwa yentse Tshenolo chapter 12 verse 3 le 4 ga e bala mamme e ke mohlolo o moholo wa hla o re mohlolo o mong hape ha re mohlolo o mong hape o le go nona le mohlolo o mong ka hodimo ge ke ga kena ho twa mosadi yane ya begeletsatsi mohlolo o mong hape o moholo hape wa hla le hodimo e leng wa dragon wa dragon e kgolo e kgubedu e na ditlo tse supileng ya ka tse 10 le meqhaka e supileng dihlong tsa ho thwe mohatla wa yona o no hula karolo ya boraro ya dinaledi tsa lehodimo mme o no di lahlela lefatsheng dragon ya emapela mosadi ya belehang hore e tle je ngwana hae ha se mmelele ntla go hloka kena mmamedi ho thwe dragon ke ena e kgolo e kgubedu ka mmala dragon ena ho thwe ina le mohatla mobai ya kana ga tshwe ke bona he Satan ke no ho thona le mohatla ga lo ke go seta bana ho thwe mohatla wa yona o no hulanya karolo ya bogago ya dina le tsa le hodimo mme o no di diela le fatshe okay ha tshi kupa ska mamedi ke a bona wa hla mono ke a dumela bana taba tsena ka nna ba di a qholosa ka nete ke bona gona go ya gona re sile ne ke batla gore hle ke phethele taba tsena o tlise hantle gona sebe se thomeile o kae ka mang le gona sebe sa khale sa boholo na ke sefeng ke nete sentse ke qapola empa ke lokela ho tibisa metso taba ena e hla ke ntse ke hopola kana le potso tsa ha mamedi tsana go a feta ka tla di agabela mme ya di bole ka tla di agabela so ntae sena ke lokela ho phethela taba tsena ka noto e hodimo haho
ho bua ka mohatla mona na ihle ho bua ka mohatla hore Satane ihle mamedi ha re harabela hobane jwale Bibele e lokela e hlalosetsa re hlalosa mohatla ona Bibele e reng ka mohatla bona ho thwe dragon ke ena le mohatla ena le mohatla Isaiah chapter 9 verse 15 ya hlalosa mamedi ke itseng tshwara Bibele khwaritsa ditemana tse e moholo le ya hlomphehang ka hloho no ke badile hampe e moholo le ya hlomphehang ke hloho moprofeta ya rutang leshano ke mohatla taba ena e matla ka tsela e makatsang mamedi ha re hopole ho thwe dragon e le nngwe ya khale e bitswang diabolosi le Satane e le gore Bibele e re ha o bona dragon Bibeleng dragon o emetse diabolosi kapa Satane e le gore ha o hlaloswa dragon ka ho latela Bibele ho hlaloswa Satane jwale Bibele e boela re fa tlhaloso ya mohatla gona mohatla ke mohatla ho thwe ke leshano ke gore ha o qala ho bua ka mohatla ho thwe moprofeta ya rutang leshano ke mohatla e le ha o bua ka mohatla bo profeteng ho bua ka leshano ka thetso jwale ho thwe dragon e ne le teng e nang le mohatla dragon e kgubedu e ne le teng e nang le mohatla jwale ho thwe Satane o na le teng jwale o na tshwere lethetso leleme la hae a na le leshano go tlo e bona mamedi re tlo e bona ha re bua ka dinaledi hobane ho thwe ka mohatla wa hae o la hulanya karolo ya boraro ya dinaledi tsa lehodimo ha re fumana tlhaloso ya dinaledi ke le ka etsa tshepiso ha re qeta ho bala Isaiah chapter 14 hore re tlo tla re fumana gona dinaledi di emetseng tsenono chapter 1 verse 20 ha ya khutsa ka taba e re sephiri sa dinaledi tse supileng tse udimo letsong la hao le letona le dikantera tse supileng tsa dikgauto ho thwe tsa gauta ho thwe dinaledi tse supileng ke manyeloi a dikereke tse supileng la re a felisa mono mamedi dinaledi tse supileng ke manyeloi you know Bibele ha bua ka dinaledi di emetseng manyeloi bo profete jwale ho thwe dragon ke ena le mohatla ka mohatla wa yena e hulanya karolo ya boraro ya dinaledi tsa lehodimo e le hore e se re fa hore Satane o teng ka thetso ya hae o hulanya karolo ya boraro ya manyoloi a modimo e le hore diabolosi o thetsitse 1/3 karolo ya boraro ya manyoloi a phelang lehodimong taba ena e matla ka tsela e kgethileng Lucifer o thetsitse karolo ya boraro ya manyoloi a hlwekileng a morena modimo potso ya hla hana palo ya manyoloi a modimo e kae na Bibele ya re fa gona manyoloi a balwa ka dipalo tse ka lehodimong re a Bibele mo mamedi re a Bibeleng ha re bi maikutlo a rona e hle re lokela re mohloding o tshepa Tshenolo chapter 5 verse 11 e re fa palo ya manyoloi ha re mamele e re mme ka utlwa mantswe a manyoloi a mangata a tetseng drone le dibupua tse phelang tse nne le baholo ha o re palo ya manyoloi o re ya ona e ne le dikete tse dikete le mashome a dikete ha ke tsena nna ka nete re nka taba e re palo ya manyoloi ya ona e ne le dikete tse dikete le mashome a dikete e le hore ha se ntho e baleha manyoloi a modimo a mangata ka tsela e tshabeha Daniel le yena o fihla bontsha Daniel chapter 7 verse 10 e re noka ya mollo e ne etswa ho yena e matha pela hae o na sebeletswa ke dikete tsa dikete dimilione tsa dimilione di ne di eme pela hae baahlodi ba dula mme dibuka tsa phepho mamedi manyoloi a modimo a balwa ka dimilione jwale ho thwe Satane ka thetso ya hae a nka karolo ya boraro 1/3 ho batho ba mmetse ha re bua ka 1/3 re bua ka 1 hodima 3 mme ha re iketsise mamedi wa utlwa mo la bua ka dimilione tsa dimilione ha re iketsise re manyoloi a modimo a na le 6 million le hodimo kana kwe ha Lucifer a santsana le teng a qala mo ferefero re iketsise re manyoloi a modimo a na le 6 million jwale ha re etsa 1/3 of 6 million re fumana 2 million hobane ha o re 1/3 of 6 yo fa 2 ke mmezo bo bebe o no mabedi kwa primary jwale e le hore ha re 1/3 of 6 million e re fa 2 million e le hore diabolosi o thetsitse 2 million jwale
eno e tlase ka ho fitisa yena wa utlwa isege re mperetse palo e fokolang fela re iketsise re manyolo ya modimo a 6 million jwale re ha ba ana le 6 million diabolo se theule ka 2 million empa re a feta mono mamedi ile go theule ka pipita o theule ka pipita ha o makatse ha ho makatse hore na hobane ho bua mantswe ke yana ile hore mamedi ntlha bohlokwa e re lokelang ke lokelang hore ka nnete ke tobe ke hore se bupua sena so thweng ke Lucifer se ne se le haufi le morena modimo Lucifer o tseba modimo o tseba molao wa modimo o tseba le rato la modimo o tseba le botle ba le hodimo nne ha o makatse na hobane a lwana ntwa ena e kana ha ke ke hopotse mamedi Tshenolo chapter 12 nke ke bale Tshenolo chapter 12 ha o dielwa Satane a dielwa lefatsheng mona ha o makatse na ke hobane morena modimo a ile a bua mantswe yana Tshenolo chapter 12 ha ke reng ke 12 ke matha ka morana go jwana mamedi 12 e re thabang ke hona mahodimo le lona ba a ileng teng ba thabe hobane mothetsi o dihetse o tlositswe le hodimo jwale ho thwe ho madimabe lona ba a ileng lefatsheng le lewatleng hobane diabolo se o theoetse ho lona a halifile hampe ho thwe a halifile ka ho tseba hobane nako ya hae ha e sa le kae Satane o a tseba hore nako ya hae ha e sa le kae o tlositswe le hodimo o lelekuwe le hodimo di troning khalalelo sebakeng se hlwekileng se setle se khatsimang ka mahakwe a dihelwa lefatsheng lena ha dihelwa lefatsheng jwale ho thwe ho madimabe rona ba phelang lefatsheng nna le wena mmamedi re madimabe gona ba phelang lefatsheng hobane Satane o theule ka khalefo e tlokomang o a tseba hore nako ya hae ha e sa le kale lefatsheng ene ne ke tlotla ke bontsha mamedi hore Satane ha theola lefatsheng ha wa nkwa bohlale ha Bibele ha ya re a nkwa hwa nka bohlale ba hae hwa nka no dimelo tsela tsa hae di teng jwale o sa di sebedisa kgahlano le mmuso wa lehodimo ke ka ho ke botsitseng hore na mmino e mengata e binwang lefatsheng e tsukutlang lefatshe e hlaho kae o fumana hore ha e tlotlise morena modimo mme re hopoleng hore Lucifer e ne le lenyolo ile etseditsweng pele mme ha sa sebedise morena modimo potso ke gona o bina mmino wa mofuta ofe mmino o kgahlanong le mmuso wa mahodimo nke ka kena ho yana taba ke topic e nngwe ya letsatsi le leng e le hore Satane o tla ka boikgomo sona jwale ka thetso ka boikgakanyo ho dia setjhaba sa morena modimo ha o makatse epistoli ya bobedi ho kereke ya Korinte Paulos o ngolla kereke ya Korinte ya bobedi chapter 11 verse 14 o re mme ha se ho ka makatsa itswe Satane le yena a ikgakanya ka sebopeo se kang sa lenyolo ila lesedi Satane hona jwale ho thwe o ikgakanya jwa ka lenyolo ila la lesedi momamedi ha tle le nthwane re buileng ka ona a le khopane a le nkile fereko a le dinala le mohatlafi a ntsa fuwa batho ka gale no ha se Satane ho thwe o ikgakanya ka sebopeo se kang sa lenyoloi la lesedi jwale ha o e bala ya pele e re ke ka ho le bahlanka ba hae ba diabolosi o thweng le bona ba ikgakanya jwa re ke ra kena ho yo thetso Johane chapter 8 verse 44 Johane chapter 8 verse 44 e re lona le tswa ho ntata lona e leng diabolosi mme le rata ho phetha ditakatso tsa ntata lona yena ke mmolai e sa le ho qaleng ha dule nnete hobane ha ho nnete ho yena ha bolela leshano o ipuella tsa hae hobane ke yena ya leshano ke ntate wa ya leshano ha o bua ka motho ya leshano ka ho fitsa o bua ka Satane babedi tjeka ho jwalo Christ a re ka ba fusitse ntata bo to motho ya leshano o futsitse ntata mme ho thwe ntata ba leshano ke diabolosi ke Bibele ha se nna babedi ha se ho thwe ha ho nnete ho yena to ha o bua ka Satane to diabolosi ha ho nnete ho yena to ntho a ka a tsebang ho ibua to ha o thwe Satane o buile nnete o tse o buile leshano hobane ho thwe leshano ke ntwa hae so o dia mmuso wa morena modimo o lwantsha mmuso wa morena hobane mmuso wa modimo o keke wa mai mmuso wa modimo o keke wa jwale ke mo mamedi e re taba tsena ke di kwala ka hore yaba sebubua sena ha se ritetse ntwa le hodimong sa lahlelwa lefatsheng se re badile ha se lahlelwa lefatsheng re fumana hore lefatshe lena morena modimo ha le bopa o lentshitse ka ga diatla tsa le hlwekile le sena le ha ile phatsanyana fela a sebe le batswadi ba rona ha ba bopa ba pele o ba entse ba sena to le ha ise le sebinyana se fokolang ba buya ba le batle ba phethehile jwale ka ha le manyolo yana ge ana a phethehile jwale ka Luciana a phethehile yes empa jwale
ya ba Morena Modimo fana ka molao. Mamedi ntho e le gore o elelletswe ha ntse ka bala thuto tsena tsa go ke gore teronya ya Modimo e theuwe molaong wa Modimo. Molao o teng a e sano le teng le godimo. So Satan ntho a e lwantshang ke molao wa Morena Modimo bana puso ya Modimo e theuwe molaong wa Morena Modimo e le phetho ya lerato kapa ho thwe molao wa Morena Modimo ho thwe lerato ke phetho ya molao, lerato ke semelo sa Modimo. Jwale ga bontsha hore ke dintlha tsena kaofela ke tseo go di fumanang le godimo tseo Satan go bonalang a di lwantsha. Ha re bone se ga pensa ene le Modimo o fana ka molao. O boela fana ka mola wa tseba o sike wa go thuba ka ja difate tsohle ha se sefate sa tsebo ya botlele botho ho mohlang le ka se jang le tlashwa thetso ya diabolosi ya ba hore no ha ile ho shale ke lashwa ha ile ho shale ke lashwa. So Satan ha batswadi ba rona ba se ba le teng lefatsheng mo o boela a tswellisa pele ntwa yane ya hae ya iritetseng le hodimo ya ileng a lelekwa ka lebaka la yona ya ho hlasela molao wa Morena, ya ho hlasela mmuso wa Morena Modimo. Jwale ha fihla lefatsheng ho ba tswadi ba rona ha ba qeta ho fuwa molao o re Modimo o leshano ha ile ho shwa le ke la shwa bana Modimo o itse batho bana ba tla shwa. So Satan o re ha ile ho shwa le ke la e lo ka mantswa mo hore Modimo o leshano. Ha re hopoleng John chapter 8 verse 44 ya bontsha hore hantle diabolosi ha ho nnete ho ye ka bo mmadima be batswadi ba rona ya ba mamela diabolosi. Adam le Eva ba wela sebe mosadi itse hobane a bone sefate bone smart o ja se khahlisa mahutu se ya lela ka tswa ke ho hlalefisa a nka tholwanya sona a dija mme ane ya monna wa hae ya neng a ena lena mme a ja ke mo jwale go tlo ithuta hore Modimo o la botsa potso hore ada ho thwe Jehova a re ke mang ya o tsebisitseng hobane o fera na ha wa ka wa ja sefate so ke o laetseng nkare o seke wa sejana. Adam a re mosadi yo o neileng yena hore a dule le nna ke yena ya mphileng tsa sefate ka dija. Jehova Modimo a bolela mosadi a re na ke eng yo o yentseng? Mosadi a re noha intetsitse mme ke jele. Satan o sebetsa ka thetso mamedi batswadi ba rona ba pele ba wetse thetsong ba wetse thetsong ya diabolosi e le gore moqapi wa sebe ke diabolosi sebe sa pele se thomeile le hodimong ya ba mothetsi o tla ha tliswe lefatsheng o tswellisa pele thetso ya hae go batswadi ba rona ba pele. Sebe sa kena lefatsheng ba Roma chapter 5 verse 12 e re ka baka leo jwalo ka ha sebe se kene lefatsheng ka motho a le mong mme lefu le kene ka sebe ka mokgwa o jwalo lefu le aparetse batho bohle ka hobane ba sitilwe. Ba Roma chapter 3 verse 23 re hobane bohle ba sitilwe mme ha ba tshwanelwe ke kganya Modimo. Ba Roma chapter 5 verse 12 ba Roma chapter 3 verse 23 di re fa hore ya ba lefatshe la rona le hahlamelwa ke sebe. Ba Roma chapter 6 verse 23 e re hobane moputso wa sebe ke lefu. Lefatshe la rona le tamukane le aparetswe ke sebe, bofifi ba sebe bo se bo aparetse lefatshe la rona. Jwale potso e re ngongeisang re le bana ba batho ke hore na Modimo o etsang hore lopolla lefatsheng lena le kgenathetseng ka sebe, lefatsheng le kgopo, lefatsheng lena le o Satane a re harasanyang. E itseng ha botsa o jo bomane a re ke tswa solla lefatsheng wa solla o etsa ka mo a ratang. Senokwane ha setle ha eso ho timetsa ho hlaba le ho timetsa ho bolaya hohle ho Morena Modimo a o bopileng. Empa mmamedi ke na le molaetsa wa tshepo. Sontang se tlang re tlo kena ka ga lebala la tabana kene mo re tlo tla re ithuta ka thipa yena ye bitswang aletare ya mahlabelo hore Modimo ha a bona hore bana ba hae mopo a diatla tsa hae o tamukantswe ke sera ya ba jwale o lokela hore a tlise leano leo a tlang ho thusa moetsa dibe go boela go kahanya le yena. Se ka ba fetwa ke thuto eo ka jeno ke la ka bontsha le ha ke qala hore ke tloala motheo ho fumana hore na hantle sebe se thomeile ho kae. Jwale re fumana karabo hore se thomeile le hodimo ke ma moqatiwa wa sebe ke Lucifera le nyolo ile ne le phethile ka botle le ka bohlale ya boraro be re ipotsa hore na sebe sa pele ibile sefe. Karabo ga e fumana hore ke sebe sa boikgomoso. Semelo sa diabolosi ke boikgomoso. Ke ka ho re tlo bona hore semelo sa Kriste ke boikokobetso. Ke boikokobetso. Mamedi lenaneo ke la moriri o moputswa. Lenaneo le haswang sontang se seng le se seng go tloa ka hore a bosupa ho isa hore nya borobo. Thuto eo re ntseng re tshetsetsa re ntsha ka metso ke thuto ya sehala le nako e tlang
Sontang se tlang re tlo kena ka hara thuto ya letare ya mahlabelo mo re tlo bona bohlokwa ba leano la topollo. Jesu a tla lefatsheng a re shwela re le baetsa dibe hore lopolla boimeng bona ba sebe ska ba fetwa jwala ka se ke tshulu dipotso ne di diteng tse o no di sile nakong ya ho feta mamedi ke go ba kgetlere di arabele nakong e tlang nako ha isa le lehlakorong la rona jwale ke etsa hape kgoeletso hore e le ho tshehetsa manano a rona YouTube mo re ntseng re maneha di-video tsena tsa rona hona teng hopola ho penya konopo ena subscribe ke bone hore ona le babedi ba santse ba e penya ka nnete mme re ba ka mogela modimo mme ha o etse subscribe mono ka etsa le notification mono re o fe tlhokomediso hore nako e re uploadang video tsena e be se o fa molaetsa hore video e ntjha e se le teng morena wa khotso a o etsetse ka holoka mme ke kopa hore tle ke o siele dinomoro tsaka lebitso la ka ke Phutheho Thinyana o ka mphumana dinomoro tsena ke 59 900806 59900806 tseba bibele Facebook mona o ka ya wa ya Facebook mona le page e bitswang tseba bibele o tla fumana ditaba mo ntse ka di beha website e teng e bitswa www.tsebabibele.wordpress.com jwale email address ke tsebabibele@yahoo.com jwale mamedi maranga mono teng dithuto ha ba o hloka lo kena ka ga group ya motho mo putswang tsa ka fana ka dithuto tsena mohlomong ka PDF ho ipalla ditaba tsena o ka mpha dinomoro tsa hao fela wa ntsubilela WhatsApp mono fela ka o fa dithuto tsena ka PDF wa ipalla tsona video e teng e tla ba teng o YouTube ha re ba beke mme jwale morena wa khotso a o itse ka ho lokana ntate mo bana o na itseng ke tle ke fana ka nomoro tsa hae ke o hlaho ke ntate ana la qala pila re fataba tsa bophelo bo botle nomoro tsa ke 5922230308 ke kopa ke fana ka tsena fela 59222308 jwale ke bakeng sa bophelo bo botle o fumane ya qwading mane Nature Our Pharmacy ke mokgatlo o a ntseng a sebetsa ka ona jwale mmamedi e re ke kwala ka mantswe a thapelo morana modimo wa rona ge le buile hle ntate ha o le rato o re betse di nnete tsena tsa hao ka hara bebele hore re ithute tsona ge se lahle ge a hlokomela hore ntate nako se di dimpe haholo thetso ya baratse lefatshe la rona batho ba ruta dintho di hana ho fela metse di ntate ana le matla re hlolletse ho seng hona ho ithuta hore sebe se qadile le hodimo ka lenyolo ile ne le phethile ka botle Lucifer mme ka jeno le nna ntate ana le matla ntwa eo re lwanang ke mahloma fubedu bane sega sena se theoetse lefatsheng hobane o la se leleka ntate empa Jehova lerato la hao le leholo hobane ha wa re tlohela fela o re file Kriste se tshabelo sa rona qhoboshiana ya rona re thuse morena re itshwarelle ka Kriste hobane matsatsi ana ntate ha e sa le a boswaswe ha e sa le a o tlaela fatshe la rona le sana ba ka moso le se le ya pheletsong re a kopa ke ona hle hlonofatsa mamedi ya neng a mametse thutweng Jehova nyetsetse ka ho loka mo ke buileng hampe hle a o ntate hlakola polelo tseo empa o hatise tsohle tseo morena ka ke di buileng ka tlasa tshusumetso ya moya o halelang o di tempelle pelong ya mamedi hlonofatsa hle lenaneo lena ka hodimo tsohle hlonofatsa seane mo sena sa tshelo ntate lenaneo le leng le latela le tlake etsetsa ntate tlo ika ho loka mo apese ka mahlonono a hao ke tloela leetleng tsa hao ka Jesu Kriste mo rena le mofusi wa rona amen amen